Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, selamat datang teman-teman di channel YouTube Rahdina 91 ya. Nah teman-teman, apa kabar hari ini? Semoga kabar kalian dalam keadaan sehat walafiat ya teman-teman. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara mengobati batuk disertai darah ya. Nah teman-teman, di hadapan saya ini ada dua buah daun, bukan daun nih teman-teman, ini adalah bunga sepatu ya. Ini bunga sepatu. Nah, kali ini kita akan bahas bagaimana manfaat dari bunga sepatu ini untuk mengobati penyakit batuk yang disertai darah ya. Namun sebelumnya teman-teman siapkan bahan-bahannya di rumah ya. Selain menggunakan bunga sepatu, saya juga menyiapkan kombinasi lainnya yaitu madu tiji ya. Nah, teman-teman, ternyata bunga sepatu ini sangat bermanfaat sekali untuk pengobatan ya. Nah, ini madu tijinya saya beli di salah satu supermarket terdekat ya. Nah, ternyata bunga sepatu ini sangat bermanfaat sekali untuk pengobatan hampir dari seluruh bagian bunga sepatu ini ya. Mulai dari akar, batang, daun, serta bunga. Nah, jadi seluruh bunga sepatu ini memiliki khasiat yang sangat baik sekali untuk kesehatan kita. Nah teman-teman, yang kali ini kita gunakan adalah bunga sepatunya ya. Nah, saya juga menyiapkan air hangat-hangat kuku ya teman-teman. Di dalam gelas ini adalah air hangat-hangat kuku ya, yang sudah saya panaskan. Nah teman-teman, ternyata kandungan dari bunga sepatu ini adalah asam amino yang berperan sebagai peremajaan sel kulit ya. Sedangkan akarnya memiliki kandungan kalsium oksalat. Jadi banyak sekali asam-asam serta senyawa-senyawa yang sangat baik seperti asam sitrat, asam malat, dan masih banyak lagi senyawa-senyawa lain yang berfungsi memberikan efek kesehatan untuk tubuh kita ya. Nah, bunga sepatu ini semakin terkenal karena sekarang ini tersedia secara instan di pasaran dalam bentuk teh bunga sepatu ini ya teman-teman. Jadi bila Anda tidak sempat membuat ramuan sederhana ini, kalian bisa langsung membeli yang sudah jadi. Sekarang bunga sepatunya akan saya ulek menggunakan cobek untuk menghaluskannya ya menjadi sedikit agak berlendir nantinya ya teman-teman ya. Nah, bagaimana cara kita mengobati batuk berdarah ini dengan menggunakan bunga sepatu? Ya, teman-teman sudah siapkan semua bahan-bahannya. Kalau sudah siap, kalian simak videonya dari awal, maka kalian akan tahu bagaimana cara mengelolanya. Cukup mudah sekali teman-teman ya. Siapkan 2 buah bunga sepatu, kemudian kalian ulek menggunakan cobek. Setelah itu barulah kalian seduh dengan air hangat-hangat kuku tadi ya teman-teman. Nah, ini sudah halus. Kita akan masukkan ke dalam gelas lainnya, kemudian akan kita seduh dengan air hangat tadi ya teman-teman. Nah, setelah itu nanti kita akan aduk dulu terlebih dahulu, barulah nantinya kita akan tambahkan dengan madu. Nah, kita masukkan seperti ini teman-teman, air hangat tadi ya. Jadi airnya berubah agak kemerah-merahan ya. Nah, minuman ramuan ini di pagi hari ya teman, cukup 1 kali 1 hari saja ya. Jadi sangat berguna sekali untuk mengobati penyakit batuk berdarah. Nah, seperti ini teman-teman, mudah dan gampang sekali ya cara membuat ramuan ini. Semoga ramuan ini bisa bermanfaat untuk teman-teman yang mengalami penyakit batuk berdarah. Mungkin itu saja untuk hari ini teman-teman yang bisa kami bagikan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe channel ini agar channel ini mampu berkembang dan berguna untuk kalian semuanya ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.